Azul fell-awen, azul, azul, d aḥmayan. Ihi, ass-agi, ad nkemmel kan ciṭuḥ ɣef JSK, ciṭuḥ ɣef tmes di tmurt taqbaylit, ciṭuḥ ɣef nekni Iqbayliyen, d acu i ilaq ad nexdem ass-agi, acu i ilaq ad nexdem, anda i ilaq ad neddu, amek i ilaq ad neddu. Axaṭer aṭas, aṭas i ɣ-ittraǧun, ɣas akka aṭas i iɛeddan fell-aneɣ. Teẓram akk belli Leqbayel d Waɛraben mačči d atmaten, bezzaf i ɛebbant tuyat. Leqbayel d Waɛraben mačči d atmaten, bezzaf i ɛebbant tuyat. Leqbayel d Waɛraben mačči d atmaten, bezzaf i ɛebbant tuyat. Ḍar bezzaf i ɛebbant tuyat. Wac akk d acu i mazal? Win yebɣan ad iẓer l'avenir n tmurt taqbaylit, ad iruḥ ad isel i Meɛtub. Win yebɣan ad iẓer ayagi iḍerrun akk ass-agi, ad iruḥ ad isel i Meɛtub. Win yebɣan ad iẓer la solution i ilaq ad tt-netbeɛ, ad iruḥ ad isel i Meɛtub Lwennas. Donc, ayen akk iɛeddan, win yebɣan ur t-yettu ara, win ur yebɣan ara ad t-yettu, win yebɣan ad yeḥfeḍ amezruy, win yebɣan ad yeḥfeḍ lmizirya, lḥif, lmizirya, lḥif, leɛtab i d-tekker tmurt taqbaylit, ad isel i Lwennas Meɛtub. Oui, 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 Lwennas Meɛtub iɣenna ɣef Ferḥat, ih. Oui, oui, oui. Lwennas Meɛtub iɣenna ɣef Ferḥat. Donc, sel-as i Lwennas, ad tesleḍ d acu d-yenna Ferḥat. Sel-as i Lwennas, ad tesleḍ d acu d-yenna akk ɣef ugad iḥemmlen taqbaylit, neɣ ugad ikerhen taqbaylit, neɣ ugad taqbaylit. Win yebɣan ad iẓer tamɛict-agi i nettidir ass-a, ad iruḥ ad isel i Lwennas Meɛtub. Win yebɣan ad iẓer tifrat n sya ar zdat, llant tuɣac anda i ɣ-d-iweṣṣa, bac akkenni ad nqabel neɣ ad d-nawi tilelli n tmument taqbaylit neɣ tilelli i Iqbayliyen, amek ara d-nessenser iman-nneɣ déjà uqbel tilelli-agi, aql-aɣ nettwacekkeb, aql-aɣ gar waccaren yerkan udabu n waɛerbuben n yinselmen ifuḥanen. Donc, ilaq ad d-nessenser qbel deg ukacbaren-nsen, deg waccaren-nsen yerkan, d wamek i ilaq ad nmeyyez, ad nxemmem ɣef tlelli. Kuni d ṣṣeḥ, nettxemmim ɣef tlelli, nebɣa tilelli, nebɣa kullec, lameɛna ilaq une solution d'abord, amek ara d-nessenser iman-nneɣ. Aql-aɣ ccɣel n tyuzaḍ-nni yeṭṭef wuccen. Nettat ad tettɛeggiḍ, netta ad ilɛeb yes. Donc, ma yella terruyusi tessenser, wellah ma yečča-tt, ad taf la liberté-ines. Am ufrux. Am ufrux, ay atmaten, aṭas i s-qqaren d lxuf i yettagad. Ad d-tafeḍ afrux akka deg ubrid neɣ lqaɛa, ara ineqqeb neɣ ara isett, neɣ ara ileqqeḍ s uqamum-is, neɣ s tqamumt-is, puisque d afrux, ad yafeg, ad yerwel. Mačči d lxuf i k-yugad, a lɛebd n Ṛebbi. Mačči d lxuf i k-yugad. Yugad ad s-truḥ la liberté. Yugad ad s-truḥ la liberté-ines. Afrux jamais yettagad ɣef yiman-is, parce que yeẓra déjà mecṭuḥ. Win yeddan yezmer ad t-yerkeḍ, ad t-yečč, ad t-ixneq, les prédateurs akk zemren-as i ufrux. Meɛna, la jamais yugad ɣef yiman-is, yettagad ɣef la liberté-ines. Dɣa ad yafeg ad iruḥ, xaṭer ma tekkseḍ-as aferfer i ufrux, tekkseḍ-as kullec. Tenɣiḍ. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, ass-agi, puisque aql-aken-id tennejmaɛem-d ar ɣur-i, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi di Beɛbeɛ TV, nesɛa yiwen wergaz lɛali i yettwaḥeqren, nekkni nettferriǧ, wagi d Mass Mellal Crif, président de la JSK Kabylie. Yettwaḥqer, iḥqer-it udabu, teḥqer-it la justice n tilifu, ceggɛen-as-d ivoyuten, ceggɛen-as-d widak umi qqaren ṭṭebbat leɛmer nekcim lakul, d ṭṭbib mais jamais yekcem lakul, d ṭṭbib jamais yeɣra. Ceggɛen-as-d ivoyuten bac akken ad t-kksen. Nekk wwiɣ-awen-id yiwen lexbar nniḍen d ajdid. Tukksa n Mellal, ittekki Ɛebdelḥakim Beṭṭac. Ɛebdelḥakim Beṭṭac-agi, c'est le maire d'Alger. Yedda-d d'ailleurs akked Yarican ar JSK. Qu'est-ce qu'il va foutre un maire d'Alger i siège n JSK, neɣ à côté n Yarican? Xeẓret mliḥ les vidéos, ad twalim belli Ɛebdelḥakim Beṭṭac, maire d'Alger, yedda-d akked d Iɛricen Ɛmer, xaṭer mačči Yarican i yisem-is, isem-is Iɛricen, mačči Lyazid i s-qqaren, qqaren-as Ɛmer. Décidément, Ɛemrat-agi ur nerbiḥ ara yis-sen, ay atmaten. Wellah ma nerbeḥ yis-sen Ɛemrat-agi. Donc, isem-is Iɛricen Ɛmer, effectivement d'origine Ṣedduq, meɛna jamais zedɣen i Ṣedduq. Aṭas aya iruḥen, ḥkan-iyi-d kra n yemɣaren belli ttun-ten akk. Ttun même anda zedɣen dinna, zik. D aɛeddi kan, passage iɛeddan, Iɛricen-agi, Iɛricen Ɛmer, umi teqqarem Yarican Yazid, neɣ Cab Yazid. Rnu-yas yiwet lḥaǧa nniḍen diɣ yessefraḥen. Nɛawen-id ass-agi Mellal, à 21 heures, arǧut-tt akk di Beɛbeɛ TV, ad d-yini aṭas n leḥwayeǧ. La nouvelle nniḍen, mais que je ne suis pas sûr à 100%, il paraît que Sṭembuli ad iruḥ. Wa il paraît que diɣen takit, Yarican-agi, il a libéré tous les jeunes de la JSK, yenna-yas ruḥet ad truḥem, j'ai pas besoin de vous, ad d-yawi la maison de retraite, ugad ara ileɛben. Ad d-yawi akk iččemɣaren-nni n ddeɛwessu, ara ileɛben aseggas, ad ččaren les portefeuilles-nsen, ad ruḥen. Safi, Yarican-agi iruḥ-d ad idétruit la JSK, ad idétruit la jeunesse kabyle, ad idétruit les jeunes ilmeẓyen. Ur sen-yefki ara la chance, ad sen-iqqar, ruḥet ad truḥem. Il a libéré, et, enfin, il a proposé la libération de tous les jeunes, bac ad d-yawi i la maison de retraite, i les maisons de retraite-nni n Muludiya, akk iččemɣaren-nni n ddeɛwessu, ad ten-id-yawi ar JSK, wa ad ččen, wa ad summen deg Iqbayliyen. Nekni, wekkleɣ-as Rebbi, wekkleɣ-awen Rebbi ay Iqbayliyen, ma yella wi mazal yekcem ar JSK. Alamma jusqu'au nouvel ordre, alamma yuɣal-d Mellal tête haute, tiwwura llant. Akken i d-ruḥen nutni s Ɛebdelḥakim Beṭṭac, maire d'Alger, s Mustapha Maɛzouzi avec un colonel, un ami à lui, ara yekcem Mellal tête haute s Iqbayliyen ar JSK. Ad s-d-iniɣ i Muḥsen Belɛebbas, Lmeɣreb Lɛarabi-agi iḍelli i d-innulfa, il n'existe pas. Ɣas akka, akk ṣḥab le RCD, ad sen-iniɣ aɛṭikum ṣṣaḥa, kunwi refusez, kunwi boycottez les élections n Tebboune. Ma d le FFS, ad ken-ixdeɛ Rebbi, a wid ara iruḥen ad votin, ad k-ixdeɛ Rebbi, ay aselway n le FFS, ay yir zerriɛa. Alors, ass n lḥedd, ad yili un grand rassemblement di République. Ass n lḥedd-agi ad yili un grand rassemblement di la République, ama ɣef JSK, ama ɣef tmes tmurt taqbaylit. Ma di tmurt, un sit-in ad yili devant le siège de la JSK, ass n ssebt, le 18, ɣef 11. Donc, tout le monde, tous les Kabyles, qeccuc meccuc, d Abkaytiw, n Bwira, n Tubiret, n Bǧaya, n Bgayet, Tizi Wezzu, Tizi Buzu, ilaq ad yili dinna zdat le siège, bien sûr, s la transparence, ḥadret iman-nwen, ttɛeggiḍet kan vive JSK, Kabylie, et c'est tout, axaṭer adabu amesbaṭli ara yettnadi comment dissoudre la JSK. Yebɣa ad yekkes akk la JSK-agi, ad truḥem akk ad tettferriǧem Ccab Ɛebdu neɣ Ccab Xaled. Yebɣa ad tt-yekkes akk. Donc, un rassemblement devant le siège de la JSK, wass n ssebt, le 18, ɣef 11. Donc, ad sen-iniɣ akk i les étudiants n Ḥesnawa de s'organiser bac akken ad tili la transparence, ad yili lḥaǧa yelhan. Ma d ugad iḥemmlen takurt uḍar, ad sen-iniɣ, rret-d ciṭuḥ, kkset-d iqerray-nwen ass-agi di JSK, xaṭer ma truḥem tewwim-as iṣurdiyen, am win irennun aman i lebḥer, neɣ am win i ten-iṭeqqiren s ṭṭwiqan. Ruḥet ad tferrǧem le MOB, rnut-as iṣurdiyen i le MOB, d tinna kan i ɣ-d-mazal. Ahat, yenna-yak win ur nesɛa isebbaḍen, ad isuḥeb icifaḍ. Icifaḍ i ɣ-d-isekkren d wigi d lejdud-nneɣ, d icifaḍ ɛzizit. Xaṭer mi ara tafeḍ telḥuḍ ḥafi, ayen akk ara telseḍ i iqejjaren-ik, bac ur k-ntun ara isennanen, il est très, très important. Yesɛa azal, yesɛa lqima. Donc, icifaḍ d lḥaǧa n lejdud, le MOB, ad nuɣal, ad nruḥ ar le MOB, ad nferreǧ le MOB, xaṭer ur ɣ-ntun ara isennanen, axir toujours unis derrière club iṣeḥḥan, dirigé par Bgayet, d irgazen, nḥemmel-iten, ḥemmlen-aɣ, d Iqbayliyen, ula d MOB d taqbaylit. Nefka-yasen JSK-agi i Yarican, xaṭer d acu ur sen-nefka ara JS Kabylie, nefka-yasen JSK DS, nefka-yasen JS Xuruṭu, ma JS Kabylie ad teqqim deg wulawen-nneɣ alamma d asmi i d-llint tewwura, i d-iban lḥeqq, xaṭer nekkini ad wen-d-iniɣ la vérité. J'ai confiance i Mellal, j'ai confiance i les avocats, j'ai confiance i la direction Mellal, j'ai pas confiance i la justice, mais je sais que ttamneɣ s yiwet lḥaǧa, lḥeqq ad d-iban. La vérité, la vérité, ay atmaten, toujours, mačči d l'ascenseur i tettaṭṭaf, mačči d les escaliers. La vérité tkeččem direct s axxam. Ur teẓriḍ ansi ara d-tɛeddi. Donc, ay atmaten, s wagi kan ad ken-ǧǧeɣ. J'espère nqeṣṣer cwiya. Nhedder-d ciṭuḥ. Win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara ad iwet aqerruy-is ar lḥiḍ. D ayen kan i nezmer ad d-nini. Tanemmirt-nwen.